Yo míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo akpe míedo wozɔ na mi kɔ va Eʋenyigba TV agbagã nyamekuku ƒe wɔnawo me le egbe wokuɖa kple miakpe. Ne miakpɔa ŋdɔ ya megale ezime alo Reverend George Fiam Markins si ke nye osɔfo gã ne Betiada Chapel International egale zime kplem le Walewoye me. Ta medo Christmas alo eƒe ƒe dzɔgbenyi na ame sia ame, nɔvi nɔviwo katã yi ke ne le ɖeka wɔm kple mi le gaƒoƒoe me be miowoe le edɔ wɔm. Ta mikpɔtɔ ne miaganɔ ɖeka wɔm kple mi. Egbe ƒe eh, nyati yi ke ne mi da ɖe toa mea, enye enya ɖe yi ke ehiã ne nɔvi aɖe, ehiã ne nye hã, ehiã ne wò hã, ehiã ne ame aɖe. Ena ŋuti ta wòle be na akafɔ ame aɖe alo akafa ame aɖe be wò nɔvinye. Eʋenyigba TV wole wɔna ɖewo wɔm le etome. Mi le live le Facebook, mi le live le YouTube. Ke hã midze agba ne miawɔ ɖeka kple mi. Reverend, ewoe zɔ va agbagã nyamekuku ƒe wɔnawo dzi. Yo, mezɔ ɖe nuwò. Akpe. Yo. Reverend, egbea eh, akpe be mi gayɔ mehe ɖe megbɔ neti va míegbɔ le ɖeka wɔm kple mi ta mi da akpe nɔ le gama. Eh, akpe. Eh, wotɔ ɖe nya be ŋkeke me eƒe aɖewo va yi eƒe gbogbowo zã amewo nɔ esrɔ̃ɖenyawo gblɔm abe nyitsɔ ƒe wɔna mía adze gɔme hã abe nya ko mi mi kafe ɖe gake egbea mi di be míabia be ne wobe srɔ̃ɖeɖe alo be esrɔ̃ɖela me kae kie wòdze be wòaɖe srɔ̃ me kae kie wòdze be wòaɖe srɔ̃. Gbã esrɔ̃ɖela alo me yi dze be wòaɖe srɔ̃ ye nye ŋutsu alo nyɔnu si ke ɖo esrɔ̃ɖeƒe si ke tsitsiawo alo mía tɔgbuiwo wowɔ ɖoɖo me wokɔ da ɖi be ne nyɔnu alo ŋutsu ɖo eƒe ma ke le dekɔnu nu alo ɖe kpɔkpɔnua wodze be alo wole ready be woaɖe srɔ̃. Gakea esrɔ̃ɖeɖea menye be ŋutsu natsi koe o. Nanewo li wòdze be ŋutsu hã wòate ŋu aɖe asi alo asɔ asi na ŋutsua hafi ŋutsua nagblɔ be yedzi be yeaɖe srɔ̃. Gbã, edze be ŋutsua wòatsi le susu me. Menye be wòatsi ɖe ƒe me ko gake edze be susu me hã wòatsi. Yevuwo be maturity, edze be wòanɔ matured. Number two, edze be ŋutsua teƒe nanɔ si wòako ta da ɖo eye emɔ nanɔ anyi bena wòate ŋu akplɔ ame bubuwo hã ava nɔ gbɔ ye mɔa nɔ fukpekpe me o. There must be a place to lay his head and there must be enough accommodation for other people to also access that opportunity. Ta uh, finally, uh, edze be edɔwɔna aɖe nanɔ si because ne mete ŋu nuɖuɖu nage eɖokui oa, mete ŋu ame aɖeke dzi kpɔkpɔ o. Ta hafi ŋutsu nagblɔ be Honestly speaking, Telecel I bought on the 400. My Starlink is there. We can look at how we can use that to. Oh, okay. The mini or? I have the mini. Oh, okay. I have the mini, I have the large. Oh, okay. I have to Telecel, Starlink. I have Starlink. One is in Accra, one is here. The mini is here, the big one is in Accra. Oh, okay. So we can look at how we can use that to run.